Ӕппӕтуӕрӕсеон акци ВИЧ рабӕрӕг кӕнынӕн нӕ республикӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у фарстамӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Дыууӕ боны дӕргъы алкӕй бон дӕр уыди сӕрмагонд иртӕстытӕ ацӕуын. Акцийы кӕронбӕттӕны фӕдыл Национ музейы ӕрбамбырд сты нӕ республикӕйы медицинон къабазы бӕрнон кусджытӕ. Се хсӕн уыд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Цидаты Татьянӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ректор Олег Ремезов ӕмӕ ВИЧ-имӕ тох кӕныны регионалон центры сӕйраг дохтыр Тауаситы Валерия. Се ппӕт дӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл. Ахӕм акцитӕ хӕссынц стыр пайда, цӕмӕй адӕм бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсой низмӕ. Акцийы фӕлгӕты 400 адӕймагӕй фылдӕрӕн сарӕзтой сӕрмагонд иртӕстытӕ, иумӕ дӕр дзы фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Мобилон пункттӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы, Мӕздӕг, Беслӕн, Ӕрыдон ӕмӕ Алагиры. Фондз-авд минуты рӕстӕгмӕ сӕ бон уыди сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базонын, стӕй уый фӕстӕ специалисттимӕ дӕр аныхас кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй акци сараздзысты нӕ бӕстӕйы цыппар регионы ӕмӕ 191 горӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ экспедици арӕзт уыдзӕн Калмыкимӕ. 34 регионы ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Йӕ архайджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй сӕ куыстӕй нӕ республикӕйы баззадысты разыйӕ. Фыццаджыдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ уӕ республикӕ нӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди. Тынг уазӕгуарзон стут. Стӕй ма мӕ фӕбӕрӕг кӕнын фӕнды, ацы аз нӕ экспедицийы куыст уӕлдай кӕны уымӕй, ӕмӕ республикӕйы медицинон къабазы кусджытӕн сарӕзтам семинартӕ. Тынг цымыдисӕй дзы архайдтой, сӕ хъуыдытӕ дӕр ВИЧ-имӕ тох кӕныны фӕдыл кӕрӕдзийӕн дзырдтой. Уӕлдай ӕхсызгон мын у уый, ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕй бирӕтӕ кӕй архайдтой акцийы. Ӕдӕппӕтӕй регионы сӕрмагонд иртӕстытӕ радтой 460 адӕймаджы.